Hello guys, tabo ta kaisa haini hai tui phajau ka video nong bagai. O bol kaisa bai koro borok harui tabo ma phrongnai. Amono jamara bai sima khlai laisio tini bolok sotbui thaka. Abona nor se sanai tong ko sino video no. Ro hakoro borok o bol kaisa bai harui man khangke bongno rang price jangnai. Sokat 100 taka series nai tini se dan kayaknya orang video na tunggu nong support basi anggo deh video kamu tuh mana nih dok masa kita deh gak nenguk bohong otak kita deh. Bohong otak kita direct hakona kita yo matongko besang fadi ma fungsinya mana sini tong sedano ba sini menai selaka hambo tini onek idea kai kita re habri ka hakoro ke pan har me am su bin sai koto se dehar sem semang ja koto to pan har manya bo tini har phunuka nin bagai sokat rang man sinai rijak sinai no ning belai tini kaham ke khela thangka tini bono rangja farjak nai ni price na de oro bono rijaka bo kanga harma bo 120 taka di khabono tini bagai ni price na phronggri kisa ni price na phronggde ni rang mamono phronggde camera bo ding tini bahima to kamanai kaham no kana ba teb da ama hai video to nani bagai non bagai chat to gana no teb kaham nani bagai tongde. Hello guys, tabung nong busang hanya hai tui phaje buka kaisa challenge borok togla talane janjani yakung no borok yak bai rombui ma tongnai je yakung hau khiklaine bo batungnai tai kaisa tongo darik one darik rijak o darik borok parang khengke oroni borok batungnai amo bo kaisa bongnam joton sari katabuk video ni sang sari ja bong joton amo ta nong no video khai chalokai phunungnai nong no jotono kam katia kai phungna bagui no nai tongo saya sangnai tong sini video no da kong gadi janjani bodro gadi yakung romna dok yakung hatai khlai di engkai batungnai kita halaka tong do haka tong dang re wan thi hingkai norok apuru thangta jani ja nok ni do ta bui ta tala di norok norok nei
Norok kenai. Ang time start nai. Yang round do. Ready, 1, 2, start. Lade. Jak ni karom de yak, ya saya. Masa batka. Nah bunyi talai deh. Bunyi kiklai deh. Kau khobor kone batungka, tai bosim ne jiti jak tong siya masa. Tai juta disqualify pingkau jagani, direct ni parungka, kiklai borjak boy kya. Tabuk, video ne karai bo, taksi video khlai jang nai tong di. Price, togla talai price mamani bin bagai. Buno hanya hai tahu share jabuka, okela pai taksi kela bono. Bono kai, te 140 teka sih bono kai, te sekabang, tangkai, bokai te kisah kaham gue tengpun kata sih okra ba bono rangka bang marika, tangkai, sada be okra onek, jin pero abaginyo, nong nai tong di, sini host channel no sabuk lai tong di tebun nai thok kai, nanya bagai, non bai kaham no tu tong nai tem bagai nai tong di kaham bai.